Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu lagi dengan saya calon master. Kali ini akan memberikan sebuah ilmu pengetahuan. Ini merupakan obat tradisional yang kita akan racik. Jadi di sini saya sudah mengambil sebuah daun. Daun ini namanya kalau di kampung kami adalah daun keci. Saya tidak tahu kalau di kampung Anda. Nah, saya ingin perlihatkan dulu jenis daunnya. Siapa tahu teman-teman tahu ya. Perhatikan ini daunnya, seratnya ini, perhatikan. Jadi model daunnya ini seperti ini. Ini kayak daun Jawa ya, pohon Jawa, tetapi beda. Kalau rasanya ini daun, ini kayak daun apa ya? Daun kedondong rasanya begitu ya. Yang kita ambil adalah bagian ujung daripada daun tersebut. Coba perhatikan. Ini warna merah. Ini paling bagus yang warna merah. Dan ini saya selalu gunakan buat anak di rumah ketika dia influenza, kemudian dia bersin-bersin. Dan ini ampuh mengatasi influenza kepada anak bayi. Jadi ini bagusnya obat tradisional itu, karena mulai dari anak 2 bulan ke atas itu ini bisa dia minum. Kenapa? Karena tidak ada campuran bahan kimia yang lain. Oke, kita lanjut cara mengolah obat ini. Yang pertama, daun keci ini kita lepaskan dari tangkainya. Jadi kita lepaskan seperti ini. Yang kita ambil hanya daunnya saja, teman-temannya. Nanti kalau kita ambil batangnya bisa membuat anak kita tersedak ya. Jadi kita ambil seperti ini. Ini juga. Jadi saya sarankan kalau dapat ya daun paling mudanya itu yang paling bagus sebagai obat, teman-teman sekalian ya. Jangan salah. Jadi kalau teman-teman nanti penasaran bagaimana bentuk pohonnya, teman-teman bisa isi komentar di kolom komentar. Nanti saya buatkan video khusus untuk memperlihatkan pohonnya. Karena ini saya ambil tadi di pinggir Tegal ya, di Tegal Tengah Galung, di pinggir sawah maksud saya, teman-teman sekalian. Nah, ini masih ada satu ya. Jadi sekali lagi untuk anak kita yang lagi influenza, bersin, batuk, ini sangat cocok untuk mereka minum, karena campurannya nanti ini hanya menggunakan bawang merah saja, teman-teman sekalian. Nah, setelah kita ambil seperti ini, maka selanjutnya kita ambil daun pisang. Ini daun pisang saya sudah ambil. Lalu kemudian kita masukkan di daun pisang ini ya, seperti ini caranya. Nah, setelah kita masukkan seperti ini, kita bungkus, teman-teman. Kita bungkus ya. Setelah dibungkus seperti ini, maka selanjutnya ya, setelah kita bungkus seperti ini, maka kita masukkan ke atas nasi yang kita masak ya. Jadi menurut orang tua ini tidak boleh di tempat lain, harus di atas nasi sebagai sebuah apa ya, harapan. Jadi katanya memang di atas nasi itu jauh lebih bagus dibanding dengan ketika kita masak. Jadi ini bukan dimasak ya, tetapi dipanasi di atas permukaan ketika kita memasak nasi ya. Dan paling bagus ini ketika misalnya kita memasak menggunakan kayu atau kompor. Kalau ini kita gunakan rice cooker ya. Ini
kita tutup. Nah, kita tunggu sampai nasi ini matang dan daun kecil ini juga seperti dimasak ya. Oke. Jadi setelah nasi dimasak, maka selanjutnya daun yang kita tempatkan tadi di sini juga sudah masak. Saya perlihatkan dulu ciri-ciri ketika daun ini sudah masak. Kita buka ya, coba perhatikan teman-teman sekalian. Jadi daunnya ini berubah seperti ini ya. Jadi dia lembek, perhatikan, lembek seperti ini. Jadi teman-teman sekalian, ini kalau sudah dimasak seperti ini, dikukus, tinggal dicampurkan dengan bawang merah yang sedikit saja, setengah siung. Lalu kemudian kita aduk menggunakan sedikit air. Proses pembuatannya, bawang merah 1 siung dikupas, nanti ini dicampurkan dengan daun yang kita sudah masak tadi teman-teman sekalian ya. Jadi bawang merah ini diiris-iris kecil seperti akan digoreng. Ini proses pencampuran antara bawang dengan daun kecil ini. Kita masukkan, jika hanya diminum 1 kali maka cukup sedikit saja. Lalu kemudian kita tuangkan air secukupnya, sedikit saja. Kemudian kita ratakan, kita haluskan menggunakan tangan saja. Diusahakan tangannya jangan kotor teman-teman ya. Jangan sampai yang Anda ingin buat itu obat, malah justru yang Anda bikin adalah penyakit. Kalau bumbunya panjang hitam jadi usahakan tangannya bersih ya teman-teman. Jadi ini dihaluskan semua daunnya dan bawangnya tadi itu tekan-tekan seperti ini agar jadi halus. Nanti setelah dianggap halus, disaring yang ditempatkan di sendok ataupun seperti itu. Jadi nah, ini sudah dianggap sudah halus dan kita akan saring menggunakan penyaringan. Jadi teman-teman bisa menggunakan penyaring teh ataupun sejenisnya. Jadi kami hanya menggunakan penyaring kue, biasa digunakan untuk menggoreng. Kita tetap tekan-tekan lagi supaya airnya itu turun di gelas. Nah, jadi sedikit saja, karena ini hanya untuk diminum 1 kali, hanya sedikit. Jadi inilah hasilnya teman-teman. Ini hanya sekitar 2 sendok, atau kalau sendok besar ini hanya 1 sendok. Nah, kalau sudah seperti ini, sekarang sudah siap untuk diberikan kepada anak atau bayi kita yang sedang influenza, batuk, dan bersin. Terima kasih telah menonton video ini. Sekian, wassalam.